Ya, selamat pagi teman-teman semua. Karena persiapan kita dan juga petugas sudah lengkap, jadi kita akan mulai penyuluhan kita di hari ini. Sebelum kita mulai, kita briefing dulu sebentar. Jadi untuk metode penyuluhan kita di hari ini, kita menggunakan metode ceramah dan diskusi. Kemudian media yang kita gunakan ada poster, kemudian ada PowerPoint juga untuk memaparkan materi. Kemudian tujuan umum dilakukannya penyuluhan kita di hari ini yaitu dengan harapan warga dapat memahami tentang pentingnya pelaksanaan batuk efektif. Kemudian ada juga tujuan khusus yang ingin kita capai dari penyuluhan ini, yaitu diharapkan warga mampu menjelaskan pengertian batuk efektif. Kemudian warga juga mampu menyebutkan 2-3 manfaat batuk efektif, dan warga juga mampu menyebutkan 2-4 langkah melakukan batuk efektif. Untuk pelaksanaan kegiatan berlangsung di hari ini, hari Jumat 29 April 2022. Kemudian waktunya dari jam 9 sampai jam 10.30. Tepatnya berlangsung di Balai Kelurahan Binong RT 6 RW 9. Dan sasaran kita yaitu seluruh warga RT 6 RW 9 Kelurahan Binong yang berjumlah 567 orang. Untuk rencana kegiatan kita di hari ini, dimulai dari pukul 9 itu kita akan persiapan durasinya 10 menit. Kemudian dari jam 9 sampai jam 9.10 kita akan melakukan pembukaan yang dibawakan oleh moderator Gabriela. Kemudian pukul 9.20 sampai 9.40 kita akan mulai melakukan presentasi materi penyuluhan yang berlangsung selama 30 menit. Metode yang digunakan menggunakan metode ceramah dan akan dibawakan oleh Joni. Kemudian pukul 9.40 sampai pukul 10 kita akan melakukan demonstrasi materi penyuluhan yang akan dibawa oleh Fristi dan berlangsung selama 20 menit. Kemudian pukul 10 sampai 10.10 kita akan melangsungkan sesi tanya jawab selama 10 menit yang dibawa oleh Joni dan Fristi. Dan kemudian pukul 10.10 sampai 10.20 kita akan melakukan evaluasi dan doa penutup. Mungkin itu saja briefing kita di hari ini. Saya serahkan ke moderator Gabriela untuk membuka acara kita di hari ini. Selamat siang Bapak Ibu, salam sejahtera bagi kita semua. Siang. Pertama-tama, saya ucapkan terima kasih kepada Bapak Ibu karena sudah bersedia menyempatkan waktunya berkumpul bersama kami di Balai Kelurahan Binong ini. Izinkan saya memperkenalkan diri dan tim. Kami dari mahasiswa profesi keperawatan UPH. Saya sendiri dengan Gabriela Menreva atau bisa dipanggil Gebi, dan saya berperan sebagai moderator pada pertemuan kita siang ini. Kemudian ada Saudara Joni dan Saudari Fristi sebagai pembawa materi. Ada Saudari Putri Regina dan Vinda sebagai observer. Ada Saudari Matilda, Putri Sisilia, Rosalia, dan Rosalita sebagai fasilitator. Ada Saudari Wulanka sebagai timekeeper. Dan ada Saudari Korni sebagai notulen kita. Serta ada Saudara Netral, serta Saudara Resoli sebagai operator. Adapun tujuan pertemuan kita pada siang ini ialah memberikan pemaparan terkait pentingnya menerapkan etika batuk serta batuk efektif dalam upaya pencegahan penularan ISPA di Kelurahan Binong. Yang dimana pada pertemuan kita sebelumnya, pada proses pengkajian dan diperolehnya data sekunder, kami sudah mengangkat masalah atau diagnosa keperawatan utama, yaitu yang pertama adalah risiko peningkatan penyakit ISPA, yang kedua adalah ketidakefektifan pemeliharaan kesehatan, serta yang ketiga adalah perilaku kesehatan cenderung beresiko. Kemudian setelah melewati proses scoring dan atas keputusan Bapak Ibu sekalian, diperoleh skor paling tinggi pada risiko peningkatan penyakit ISPA, sehingga kami dapat mengangkat materi penyuluhan pendidikan kesehatan terkait masalah tersebut pada siang hari ini. Adapun pertemuan kita pada siang hari ini akan berlangsung selama kurang lebih 1 jam, dan kami berharap partisipasi aktif dari Bapak Ibu. Apakah Bapak Ibu bersedia? Bersedia. Bersedia.
Oke, baik, tanpa berlama-lama, sebelum kita memulai pemaparan materi pada siang hari ini, marilah kita berdoa sesuai agama dan kepercayaan kita masing-masing. Saya akan pimpin secara Kristiani, berdoa dimulai. Berdoa selesai. Baik, Bapak Ibu, sebelum kita memulai, kita akan mendengar sedikit kata sambutan dari Pak RT. Kepada Pak RT, dipersilahkan. Baik, terima kasih kesempatan telah diberikan kepada saya. Saya RT di Kelurahan Binong, RT 006, mengucapkan terima kasih dan selamat datang kepada adik-adik mahasiswa profesi keperawatan UPH yang telah menyempatkan diri untuk melakukan penyuluhan pada siang hari ini. Untuk itu, kami meminta warga sekalian untuk aktif dan berpartisipasi dalam penyuluhan ini. Bagaimana kita mendengarkan upaya pencegahan resiko ISPA melalui etika batuk dan juga bagaimana cara pencegahannya yang akan dipaparkan kepada kita sekalian. Kami minta perhatian Bapak Ibu sekalian untuk mendengarkan materi yang akan adik-adik sampaikan kepada kita semua. Terima kasih. Baik, terima kasih Bapak RT. Sekarang kita masuk pada sesi pemaparan materi dan demonstrasi yang nantinya akan dipimpin oleh Saudara Joni dan Saudari Fristi. Kepada Saudara Joni dan Saudari Fristi dipersilahkan. Oke, selamat siang semua. Selamat siang, Pak. Yang memberikan kesempatan kepada kami untuk dapat membawakan hari ini yang penyuluhan pendidikan kesehatan mengenai batuk efektif dan pencegahan. Terlebih dahulu kami jelaskan di awal bahwa memang dalam 2 minggu terakhir, 2 dan 3 minggu terakhir kami telah melakukan kajian mengenai khususnya di RT 6 dan RW 9 Kelurahan Binong. Kajian dan dengan tersebut kami data bahwa memang di Kelurahan Binong paling tinggi jumlah penderita batuk banyak 560 orang dalam 6 bulan terakhir ya. Juga presentasi dari gejala pilek sendiri dialami oleh 49% dari keseluruhan warga Binong. Kami juga sempat berwawancara dengan RT dan RW setempat yang masalah tersebut sering terjadi dan dialami oleh warga Binong. Tersebut Pak RT dan Pak RW berikan kesempatan kepada kami untuk membawakan penyuluhan kesehatan, khususnya mengenai risiko peningkatan penyakit ISPA. ISPA adalah infeksi saluran pernafasan akut. Lebih terkhususnya hari ini kita akan bahas mengenai batuk efektif dan etika batuk. Hasil dan tujuan capaian penyuluhan pendidikan pada hari ini ada 3, yaitu Bapak Ibu sekalian masyarakat Kelurahan Binong dapat menjelaskan mengenai pengertian batuk. Jelaskan pengertian ya. Bapak Ibu dapat menyebutkan 2-3 mengenai manfaat batuk efektif. Kita dapat menyebutkan dan mendemonstrasikan mengenai langkah-langkah batuk efektif. Sebelum kita lanjut lebih jauh, saya minta kesediaan dari warga setempat 1 orang saja. Boleh dong dijelasin mengenai pengertian batuk efektif. Ada yang mau volunteer dari Bapak Ibu sekalian? Perkenalkan, saya Ibu Wulan. Saya ingin menjawab cara yang saya ketahui untuk batuk efektif itu menutup hidung dan mulut dengan kedua tangan seperti ini. Terima kasih. Terima kasih Ibu. Kita akan belajar mengenai cara batuk yang benar, yang baik dan benar, dan etika batuk. Oke, kita awali dengan pengertian batuk. Batuk sendiri adalah gerakan refleks yang bersifat reaktif terhadap masuknya benda asing ke dalam saluran pernafasan. Dari batuk sendiri merupakan mekanisme yang terjadi secara alami untuk melindungi organ paru-paru dari khususnya benda asingnya yang masuk ke dalam pernafasan.
Terus batuk juga dialami oleh penderita yang mengalami infeksi saluran pernafasan akut seperti pilek, radang tenggorokan, laringitis, dan penyakit pneumonia. Ketika seseorang mengalami batuk, penderita juga dapat mengeluarkan percikan air dari air liur yang disebut juga droplet dan dapat menyebar ke luar melalui udara dan dapat menginfeksi banyak orang. Proses dari batuk sendiri didahului dengan adanya pengembangan dada yang maksimal, pengambilan nafas, menghirup udara, dengan adanya penutupan nafas, tekanan pada intratoraks, lalu terbuka dan dibatukan secara eksplosif dan mengeluarkan dasing. Tujuannya adalah mengeluarkan dasing di saluran respirasi, di saluran pernapasan ya. Selain itu, batuk itu bukan merupakan sebuah penyakit, ya Bapak Ibu ya. Batuk itu bukan sebuah penyakit, melainkan gejala dari penyakit. Batuk juga merupakan salah satu cara membersihkan saluran pernapasan dari lendir atau bahan dan benda asing yang masuk ke dalam saluran pernapasan. Batuk juga berfungsi sebagai imun untuk perlindungan tubuh terhadap benda asing. Terus, tanda dan gejala klinis yang paling sering dijumpai pada penyakit paru atau saluran pernafasan atas itu juga adalah gejala dari batuk. Sendiri juga merupakan refleks tahanan yang timbul akibat adanya iritasi trakeobronkial. Jadi misalnya ada asing yang sempat masuk nih sampai ke tenggorokan Bapak Ibu. Ini maka secara otomatis sistem tubuh kita akan merespon dengan batuk, mengambil nafas, adanya pengembangan dada, dan secara spontan akan dikeluarkan. Dengan adanya batuk diharapkan asing yang masuk ke dalam tenggorokan tersebut dapat keluar. Ya. Terus selanjutnya, faktor-faktor penyebab batuk. Batuk itu dapat terjadi jika Bapak Ibu mengalami adanya rangsangan mekanisme, misalnya asap rokok, debu, atau tumor. Misalnya ada perubahan suhu yang mendadak, cepat, dan tiba-tiba, juga dapat merespon adanya dari batuk tersebut. Terus adanya juga bisa terjadi karena rangsangan kimiawi. Misalnya tuh ada gas atau bebauan, mungkin ada alergi dari gas atau bebauan. Adanya peradangan atau infeksi karena bakteri atau jamur yang sedang terjadi di saluran pernafasan, serta reaksi alergi, mungkin pada yang alergi terhadap bauannya atau udara sekitarnya. Nah, selanjutnya kita masuk ke batuk efektif. Nah, ini adalah hal yang kita promosikan kepada Bapak Ibu sekalian, batuk efektif. Nah, batuk efektif sendiri merupakan batuk yang dilakukan dengan sengaja. Batuk efektif ini yang mungkin yang di awal tadi kita pelajari, kita batuk karena adanya benda asing yang masuk ke saluran pernafasan. Tapi ketika kita melakukan batuk efektif adalah kita melakukan secara sengaja. Yang dibandingkan dengan batuk biasa, batuk efektif dilakukan melalui gerakan yang terencana atau terlebih dahulu dilatih atau sudah memang dilatih terlebih dahulu ya, sehingga menghambat berbagai penghalang atau menghilangkan penutup saluran pernafasan dari asing tadi. Teknik batuk efektif sendiri dapat memberikan manfaat yang banyak, diantaranya ada melonggarkan dan melegakan saluran pernafasan maupun batasi sesak akibat adanya lendir yang memenuhi saluran pernafasan. Lendir yang baik dalam bentuk dahak, sekret dalam hidung yang timbul karena adanya infeksi pada saluran pernafasan maupun sejumlah penyakit yang diderita oleh seorang. Nah, yang terakhir kita belajar mengenai etika batuk. Etika batuk sendiri adalah tata cara batuk yang baik dan benar. Tadi di awal sudah didemonstrasikan oleh Ibu mengenai cara batuk. Sekarang kita akan belajar mengenai etika batuk yang baik dan benar, yaitu dengan menutup hidung dan mulut dengan tisu atau lengan baju. Mungkin ketika kita sedang batuk, kita tidak memiliki tisu atau masker atau sapu tangan, kita boleh tutup mulut kita atau dan hidung kita menggunakan lengan baju. Hal ini berguna untuk mengurangi penyebaran bakteri atau virus ke udara sehingga tidak menularkan kepada orang lain. Etika batuk juga merupakan pencegahan penularan dengan memalingkan kepala dan menutup mulut atau hidung dengan tisu apabila sedang bersin dan
dan batuk. Akan tetapi apabila tidak memang jika tidak ada tisu, kita bisa menggunakan tangan atau pangkal dari tangan sendiri. Sekira itu aja penjelasan dari saya. Selanjutnya akan dilanjutkan oleh teman saya, Fristi. Baik, untuk Joni, pemaparan materi yang telah diberikan. Kemudian sekarang Bapak dan Ibu kita masuk ke dalam tahap pendemonstrasian agar materi yang telah diterima oleh Bapak dan Ibu dapat bisa dipahami lagi lebih dalam oleh Bapak dan Ibu. Pertama, saya akan mendemonstrasikan mengenai etika batuk dan batuk efektif. Setelah itu, Bapak dan Ibu boleh mendemonstrasikan ulang langkah-langkah etika batuk dan batuk efektif. Pertama, kita mulai dengan langkah-langkah batuk efektif. Pertama, Bapak dan Ibu boleh tarik nafas sebanyak 4-5 kali. Kemudian, saat tarikan nafas Bapak dan Ibu yang terakhir, Bapak dan Ibu boleh menahan 1-2 detik. Kemudian, Bapak dan Ibu boleh mengangkat tangannya seperti ini, mengangkat bahunya ke dekat mulut. Kemudian, Bapak dan Ibu bisa membatukkan dengan kuat dan spontan. Seperti itu. Kemudian, Bapak dan Ibu boleh mengeluarkan dahak yang terganjal pada tenggorokan Bapak dan Ibu semuanya. Nah, langkah-langkah seperti ini dapat Bapak dan Ibu lakukan berulang kali sampai Bapak dan Ibu merasa lega atau merasa enak pada tenggorokan Bapak Ibu. Kemudian kita masuk ke dalam langkah-langkah etika batuk, di mana ketika Ibu dan Bapak-Bapak batuk, Ibu dan Bapak dapat menggunakan masker seperti ini, kemudian juga dapat menggunakan tisu seperti ini. Kemudian tisu yang telah Bapak gunakan dapat dibuang ke tempat sampah. Setelah dibuang ke tempat sampah, Bapak dan Ibu dapat mencuci tangan dengan sabun dan juga dengan air mengalir. Nanti langkah-langkah etika batuk serta langkah-langkah batuk efektif dapat kita demonstrasikan ulang pada sesi tanya jawab oleh Bapak dan Ibu sekalian. Kemudian pada saat ini kita akan serahkan kepada moderator untuk lanjut ke sesi tanya jawab selanjutnya. Terima kasih. Baik, terima kasih atas pemaparan materinya dari Saudara Joni dan Saudari Fristi. Selanjutnya kita akan masuk pada sesi tanya jawab yang akan dipimpin langsung oleh rekan-rekan kami fasilitator. Kepada Saudari Putri Sisilia, dipersilahkan. Wow, ini udah ada yang mau bertanya nih. Ibu yang pakai kerudung orange, Ibu Rosalia ya? Ya, Ibu silakan bertanya, Bu. Selamat siang. Perkenalkan nama saya Ibu Rosa. Saya mau bertanya untuk etika batuk. Itu etika batuk bisa dilakukan di lingkungan mana aja ya? Atau di rumah aja atau di lingkungan luar? Terima kasih. Oke, baik. Pertanyaan yang sangat menarik nih. Mungkin boleh dibantu jawab sama rekan saya, Bapak Joni? Baik, terima kasih untuk pertanyaannya Ibu. Etika batuk dilakukan atau diterapkan di mana aja ya? Untuk etika batuk sendiri dapat dilakukan di mana aja, mungkin dalam ruangan, di luar ruangan. Kita harus akan atau menerapkan yang namanya etika batuk, karena pada dasarnya ketika kita batuk, droplet atau percikan air yang keluar ketika kita batuk dapat menyebar melalui udara jika kita dalam luar ruangan, dan jika di dalam ruangan dapat menyebar kepada orang-orang yang ada di sekitar kita. Jadi diharapkan etika batuk ini dapat diterapkan di mana aja. Tanya sendiri tadi, ketika batuk kita bisa menggunakan tisu, masker atau sapu tangan. Tapi jika memang tidak ada dan belum sempat kita mengambil, kita bisa menggunakan siku atau lengan tangan untuk menutupi mulut dan hidung kita dengan cara memalingkan wajah dari orang-orang di sekitar kita. Wajah dari saya, fasilitator. Baik, penjelasannya sudah sangat lengkap ya dari Bapak Joni. Untuk Ibu Rosalia tadi yang bertanya, apakah sudah mengerti, Bu, untuk penjelasannya? Saya sudah mengerti, terima kasih. Oke, baik Ibu. Semoga bermanfaat ya, Bu.
Berikutnya ada lagi nih yang mau bertanya yang udah angkat tangan dari tadi nih. Bapak RT kita nih, Bapak netral ya Pak ya, mau bertanya? Ya silakan Pak. Iya Bu, baik adik-adik semua, terima kasih kesempatan yang telah diberikan kepada saya. Di sini ada dua pertanyaan ya adik-adik semua. Yang pertama saya bertanya, apakah etika batuk ini hanya dilakukan oleh orang dewasa ataupun bisa dilakukan juga oleh anak-anak? Nah, pertanyaan yang kedua, saya masih kurang paham bagaimana prosedur batuk efektif. Tadi saya masih kurang jelas. Nah, kalau boleh dipraktekkan lagi supaya saya dapat mengerti. Terima kasih. Oke, baik Bapak. Untuk pertanyaannya mungkin boleh dibantu jawab untuk teman saya Bapak Joni atau mungkin Kak Fristi boleh dibantu jawab pertanyaan Pak RT kita. Baik, terima kasih pertanyaan dari Bapak RT. Saya akan coba mendemonstrasikan ulang langkah-langkah batuk efektif. Boleh Bapak RT juga mengikuti ya. Pertama-tama Bapak RT boleh tarik nafasnya Pak sebanyak 4-5 kali Pak. Halo Bapak RT. Iya Bu, baik Bu. Ya, boleh tarik nafasnya Pak 4-5 kali Pak. Ya, lagi Pak. Ya, lagi Pak. Ya, nanti tarik nafas Bapak yang keempat kali, Bapak boleh tahan 1-2 detik ya Pak. Kemudian Baik, Bu. Bapak mengangkat tangan Bapak seperti ini. Bapak tepatkan mulut Bapak di siku, daerah siku Bapak. Kemudian Bapak boleh batuk kuat dan spontan ya Pak, untuk mengeluarkan dahak yang ada di tenggorokan Bapak ya. Baik, Bu. Oke, Bapak boleh ulangi Pak. Oke, bagus ya Pak ya. Nah, Baik, langkah-langkah Bu, terima seperti kasih. ini Bapak ya. Langkah-langkah seperti ini Bapak boleh ulangi ya Pak berkali-kali sampai Bapak merasa lega atau merasa sudah tidak ada lagi dahak di tenggorokan Bapak ya. Mungkin sekian dari saya ya Pak ya. Saya kembalikan lagi kepada moderator. Terima kasih. Baik Bapak, baik Ibu Fristi, terima kasih untuk penjelasannya. Untuk Bapak RT kita, Bapak netral, apakah sudah paham untuk penjelasannya? Sudah Bu, pertanyaan nomor 1 sudah jelas ya Bu ya. Oke, untuk pertanyaan nomor 2 mungkin boleh dibantu jawab untuk Kak Joni, boleh bantu jawab pertanyaan nomor 2 Kak? Atau mungkin untuk Bapak netral pertanyaan nomor 2-nya boleh bantu diulang? Oke, sip. Tadi saya sempat kedengar. Untuk pertanyaan yang kedua dari Bapak netral, saya ulang lagi ya. Apakah memang batuk efektif ini atau etika batuk ini hanya dilakukan oleh orang dewasa? Ya, tentu saja jawabannya adalah bukan hanya orang dewasa, tapi semua baik dari anak kecil, remaja sampai dewasa bisa melakukan dari batuk efektif ataupun etika batuk tersebut. Memang kita harapkan dari etika batuk tersebut kita harapkan agar percikan dari batuk tersebut tidak akan menyebar lebih luas lagi, melainkan hanya di situ aja. Jadi kalau misalnya pertanyaan apakah hanya orang dewasa aja, tidak ya, tapi anak-anak juga bisa. Tapi memang agak sulit sih, kita juga sendiri untuk mengajar anak-anak sendiri mengenai batuk efektif ini memang agak sulit. Tetapi tidak menutup kemungkinan anak-anak juga bisa melakukan batuk efektif tersebut. Kira jawaban dari saya kembalikan lagi. Oke, baik. Terima kasih Kak Juni untuk penjelasan pertanyaan nomor 2-nya. Untuk Bapak RT kita, Bapak netral udah paham, Pak? Baik, terima kasih jawabannya sudah paham. Terima kasih. Oke, baik Bapak. Terima kasih sudah bertanya. Ada lagi yang mau bertanya untuk ibu-ibu bapak-bapak? Oke, kayaknya udah nggak ada lagi ya. Oke, boleh saya kembalikan ke teman saya untuk Saudara Gabriela untuk mengambil alih kegiatan? Baik, terima kasih Saudara Putri Sisilia.
Sesi tanya jawab sudah selesai. Sekarang kita akan masuk pada sesi evaluasi yang akan kembali dipimpin oleh Saudara Putri. Kepada Saudara Putri dipersilahkan. Maaf sebelumnya, sekarang kita mau sebelum evaluasi, kita mau ini dulu nih, evaluasi pertanyaan tentang penjelasan yang udah dikasih sama teman saya tadi, Bapak Joni sama Kak Fristi. Kita mau evaluasi apakah Bapak-Bapak sama Ibu-Ibu sudah mengerti penjelasan yang diberikan. Mungkin saya mau bantu pilih untuk Ibu Vincentia Welin Cornilo ya. Bu, boleh bantu menjelaskan ulang untuk pengertian batuk efektif sendiri, Bu? Terima kasih. Jadi baik, terima kasih untuk kesempatannya. Setelah saya mengikuti penyuluhan ini, yang saya dapat dari batuk efektif itu sendiri merupakan suatu batuk yang dilakukan dengan sengaja, dengan gerakan yang terencana dan juga terlatih, yang bertujuan untuk mencegah penyebaran infeksi saat kita sedang batuk. Oke, terima kasih. Oke, baik. Sudah sesuai penjelasannya, Ibu. Terima kasih untuk waktunya dan dibantu menjelaskan ulang. Oke, selanjutnya satu lagi nih, tentang manfaat batuk efektif. Mungkin bisa dibantu jelaskan ulang sama Ibu yang pakai masker abu-abu nih, Ibu Resoli. Boleh bantu menjelaskan, Bu, 2-3 manfaat batuk efektif? Terima kasih, Bu. Halo? Iya, Ibu, sudah terdengar. Baik, setelah mengikuti penyuluhan dari adik-adik PON, saya dapat manfaat dari batuk efektif adalah untuk mengeluarkan benda-benda asing yang ada yang dihirup dan untuk membebaskan jalan nafas. Oke, baik. Sudah benar ya, Bu, untuk manfaatnya. Terima kasih, Ibu. Udah ngerti nih, ternyata ada banyak yang ngerti. Satu lagi terakhir mungkin ya. Mungkin kita mau demonstrasi ulang untuk langkah-langkah batuk efektif. Mungkin saya mau minta bantuan untuk keluarganya Ibu Nyonya Matilda, mungkin bisa membantu mendemonstrasi ulang, dibantu sama teman saya Fristi. Ibu Matilda, selamat sore. Sore, Ibu. Ya, Ibu boleh bantu menjelaskan ulang atau kita mau demonstrasi bareng-bareng tentang batuk efektif ya, Bu ya, dibantu sama teman saya Fristi, Bu. Ya, Ibu, boleh. Jadi, Oke, baik. batuk efektif. Ini mau barengan atau Ibu Matilda duluan? Oh iya, boleh Ibu Fristi duluan. Nanti saya boleh ikutin. Oke, sama kayak tadi dengan Bapak RT netral ya. Ibu boleh tarik nafas, Bu, 4-5 kali. Ya. Nanti ditarikan nafas dalam Ibu yang terakhir, Ibu boleh tahan 1-2 detik ya, Bu ya. Oke, Ya, Ibu. kemudian Ibu melakukannya seperti ini. Kemudian Ibu mendekatkan bagian mulut Ibu kepada sikunya. Kemudian Ibu boleh batuk kuat dan spontan ya, Bu ya, untuk bisa mengeluarkan dahak Ibu. Coba boleh Ibu lakukan sekali lagi dari awal. Ya, baik. Jadi langkah pertama yaitu menarik nafas dalam sebanyak 4-5 kali. Lalu setelah tarikan terakhir, itu nafasnya ditahan 1-2 detik, kemudian mengangkat bahu untuk batuk dan lalu batukan, seperti itu. Iya, baik. Terima kasih, Ibu. Ibu Matilda sudah membantu untuk memperagakan ulang langkah-langkah batuk efektifnya. Untuk selanjutnya saya kembalikan ke teman saya, Gaby, untuk kembali melanjutkan kegiatan atau mungkin kita udah mau evaluasi atau gimana?
Terima kasih. Baik, terima kasih atas partisipasinya dari warga Kelurahan Binong sudah mau mendemonstrasikan ulang dan menyampaikan poin-poin penting dari penyuluhan pendidikan kesehatan kita pada siang hari ini. Baik, untuk pertemuan kita pada siang hari ini sudah sampai di penghujung acaranya. Sebelum kita mengakhirinya, mari saya akan pimpin dalam doa penutup. Saya pimpin secara Kristiani, Bapak dan Ibu boleh mengikuti ya. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Oke, terima kasih atas partisipasinya dari Bapak Ibu sekalian, Kelurahan Binong. Terima kasih juga untuk antusiasnya dalam mendengarkan penyuluhan kita, mahasiswa keperawatan profesi Nurse UPH pada siang hari ini. Kiranya apa yang telah kami sampaikan, materi yang telah kami paparkan, dapat bermanfaat bagi Bapak dan Ibu sekalian dan dapat diterapkan. Akhir kata, saya ucapkan terima kasih. Terima kasih. Terima kasih adik-adik semua. Itu aja ya. Gak usah ganti baju kali ya, biar cepat. Ini juga dari beberapa kita kayaknya udah lapar. Oke, teman-teman semuanya. Sekarang kita akan melakukan briefing mengenai evaluasi acara kita pada hari ini. Acara sudah berjalan dengan baik dan saya akan membacakan beberapa evaluasi yang akan kita bicarakan. Yang pertama merupakan evaluasi struktur. Evaluasi struktur sendiri, penyaji mendapatkan persetujuan kontra waktu dan tempat dengan warga RT 6, RW 6 dari Kelurahan Binong untuk kegiatan edukasi. Dan penyaji mempersiapkan materi dan media yang akan disajikan dengan baik. Kegiatan berlangsung sesuai dengan waktu yang sudah ditentukan. Dan diharapkan semua presenter, moderator, fasilitator sudah siap dan semuanya sudah siap dan dapat menjalankan tugasnya dengan baik juga. Dan evaluasi proses di mana warga dapat berpartisipasi secara aktif dalam kegiatan edukasi dan selama pemaparan materi warga mendengarkan dengan baik juga. Warga mengikuti kegiatan hingga selesai dan alat media semua berfungsi dengan baik. Lalu untuk evaluasi hasil sendiri, saat menjawab pertanyaan, peserta mampu menjelaskan mengenai pengertian batuk efektif, mampu menyebutkan 2-3 manfaat batuk efektif, dan mampu menyebutkan 2-4 langkah-langkah melakukan batuk efektif. Dan mampu mendemonstrasikan kembali latihan pernapasan bersama penyaji materi. Lalu, peserta berantusias terhadap materi penyuluhan dan peserta aktif dalam bertanya. Untuk evaluasi waktu akan dijelaskan oleh timekeeper kita. Terima kasih untuk kesempatan yang diberikan. Untuk evaluasi waktu dari target waktu kita yang kita telah rancangkan itu yaitu 1 jam 30 menit. Dan untuk acara berlangsung selama kurang lebih 1 jam 10 menit. Sehingga masih ada tersisa waktu kurang lebih 20 menit. Demikian evaluasi dari waktu. Terima kasih. Sekian untuk GSP kita pada sore hari ini. Terima kasih untuk kerjasamanya teman-teman, untuk laporan juga, untuk evaluasi. Cara berjalan dengan baik semua. Tes warga juga menunjukkan adanya peningkatan yang sebelumnya tadi kita lakukan pretest, selanjutnya adanya pretest, kita melihat adanya peningkatan pemahaman serta demonstrasi dari masyarakat dari Kelurahan Binong. Harapannya ikan ini dapat menjadi sebuah yang bermanfaat kepada Bapak Camat tadi ya, yang Bapak RW yang dan RT Kelurahan Binong yang telah memberikan kesempatan untuk dapat melakukan penyuluhan pendidikan kesehatan pada Kelurahan Binong. Sekian dari kami, sampai jumpa untuk acara pendidikan kesehatan selanjutnya. Dari kami, Tuhan Yesus memberkati.